Ia, e i ai le taofi o lea foi ua aulia mai ma le manuia lenei aso, o le aso Gafua, aso 25, 26, aso 26 o le masina lona 5 o le tausaga, ia, po o le masina o Me. O lona uiga, uma loa le masina nei tatou pai foi lea i le ogatotonu ia o lenei tausaga. A o le i faagasolo ia vaega foi o le tautua ma le auaunaga Samoa ma lenei aso e le o toe na ma le laina. Mea tutupu i lenei aso, o le aso ananafi, ia, aemaise foi lenei aso sa nonofo faatalitali uma ai lo tatou atunuu. Ae ou te muai faatalofa atu, Samoa i lau fita faafofoga i so o se tafa o lenei kelope, i so o se vaega o lenei lalolagi, o fea lava le mea o lo o mafai ona e maua ai le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, ia, ou te faatalofa, fai au ma sui o le siufofoga o le taeao fou ma i latou o lo o matou galulue. Aua ne i galo pei ona ou fai atu, o lea lava ou te galue atu i totonu o le fale, ou te le o oo i le studio, ia pei o le mafuaaga lena tou te faafofoga mai ai ua ese pese, leai se pese e amata ai, ia na o vaega ia. Ae ui o lea, ia pe studio po o le fale, a o le mea taua o le faaauau. Ia Samoa, ou te faatalofa atu ia te oe, i ou paia sautuafafafa, o ou paia sautualasi, ia, e mai lava i le tai samasama o le Tuimanua, ia seia paia ia le tai ulaula o le Nafanua. Ia, o ou paia Samoa e leai lava se tasi e mafai ona ia suia. Leai se vave, leai se poto e na te suia ia le maualuga o paia o lo outou atunuu. Ona i ai lea o le manatu, ia, e tele lava nai mataupu e fia talanoaina, peitai, ia e pei ona ou taumafai atu i le taimi ua sola, ia, ua ese foi lenei vaitau, ia, ma le toe taumafai e tapue ia le malosi o le tino. ia ae o le a le mafai ai ona tuua ia o tiute ma galuega faaauau e pei ona i ai lenei aso. Faafetai Tama i lou agalelei, matou mafuta faale uso faatuafafine i lenei aso e ala i luga o upega tafailagi. A o le i amataina le tautua ou te valaau i lou Agaga Paia, tautoaluaina ia se tautua a o se auaunaga o lenei aso. Tasi pe lua nai itula matou te mafuta ai ma lau fanau i so o se tafa o lenei lalolagi, ia o matou maua se mea aoga i nei mea. A o le tatalo Tama, ioe ua matou faalogologo ma le manino, tele mea tulai mai i lo matou atunuu. Ia ua faagataina foi lenei aso, ua faagata ai le auaunaga ia faale-Malo latou te tausia lo matou atunuu i ona vaega, i so o se vaega. Ia o lea ua aumai le tala, ia e ono faanoanoa i le vaai, ia ae o le fiafiaga sili, e le mafai ona tuulafoaia e le Atua lau Samoa. O le tatalo Tama e, mafuta mai lou Agaga Paia, tautoalua le tautua a faia nei, ia iu atu mea uma ia te oe. I lou Suafa Iesu, faamagalo, loto paia o oe lo matou Tama e. Amene. Ia, sa ou taua ananafi Samoa o le vaitau lenei o faauuga i matou i nei Amerika, ia ma o le vaitau e pisi uma ai aiga. O tele mo sailiga ia po polokalame a Ekalesia, pei e aloalosa lava ma le masina o Iuni i totonu o le atunuu nei. E taumafai lava e aloaloese mea fai a aulotu, Ekalesia, o faalapotopotoga. Aisea? E faavagavaga le masina lea o Iuni o le a sau nei. Nisi foi ua amata ona fai faauuga, ua mafai ona fai aiga o faauuga, ua uma, ioe, e i ai susuga ia o le tamaitai o Penelope Tulifau, Penelope Tulifau, ia ma le alii o Frank Tuanai. O Frank Tuanai o si ona uso foi lea le alii o Lio, le alii Pese Lio Tuanai. Laua la ia na faauu faatasi i le vaiaso lea na tea nei. Ma le faauuga ia ona tapena atu ai loa lea ma mea o aiga faapena e celebrate ai ia le mea le taunuuga ua oo i ai ia sailiga a ia foi o le tamaitai o Penelope, ia o lena ua pasia ua maua lana pa faaloia. Faapena foi i le alii o Frank po o Falani Tuanai. O laua o alo ia o Samoa, lea ua pasia le ua uma foi ona faauuina ma award i ai ia le vaega o le pa ina ua maua le faaloia. O si alii o Tuanai masalo po o le early 50 ia le matua o le soifua. Ioe, le mea lena e tatou te oo i le mea foi lele o le soifua aoaoina, e leai se mea e gata ai, e leai sona mutaaga. O isi lava tagata e oo lava i le 70 o aooga. Ia o Tuanai la pei ona ou fai atu, faauu masalo o faafogafoga mai nisi o le aiga, a le o le early 50, ia masalo po o le late 50. A o le tamaitai o Penelope Tulifau, ia masalo o le late 20, 30, ia 24, ia nga early 20, ia 24 tausaga o le tamaitai o Penelope, ia ae o lea ua maua lana pa faaloia, ia o se fiafiaga. O si alii o Frank Tuanai, ia e faaipoipo atu i se tamaitai palagi, tamaitai Amerika i le atunuu nei, ia a o le tamaitai o Penelope Tulifau, ia o le alo faasaga i faasino i le tamaitai o Mafutaga, o Mafutaga ia o le doctor, e fomai foi le tamaitai, ia mea tau foot ankle, lana pei o lana lea specialist, ioe, foot doctor. Ia, a o le alii o Faaea Tulifau, ia, o le aoao fesoasoani o le Ekalesia Le Vai o le Ola. O matua na o le tamaitai o Penelope Tulifau. Ia, e oo foi la e le gata o lona tina o le fomai faapitoa, specialist, o le mo tau foot ankle, foot doctor. Ia, ae i ai foi ia o nisi foi o ona siblings, ia, o lo o faapena foi ona pale mai faailoga maualuluga. Ia, pei o vaega tau fomai, o faailoga tau fomai, po o le PhD, ia, i ituaiga vaega eseese o le soifua ma le ola. Pei ua ou taua ia mea, o le sailimalo o tatou tagata i lenei vaega o le atunuu, ia, o lo o matou manatua foi, tasi lea major e seasea maua i nei, e tele loia, a o lea ou te talanoa atu i lo tatou lava atunuu. E le taatele ia le tulaga tau loia, e faapena foi le tulaga tau fomai, doctor, medical doctor po o le physicians, e tau le taatele. E pei o le uiga la lena o le tala e faafetaia ai ia vaega ia o le tatou atunuu, ia ona o le sailimalo o ona tagata e oo mai lava i Amerika o le Malo tele, ia, e faapena. E le i iloga ona toatele tagata Samoa i totonu o le Palemene o Amerika pe a fua ia Niu Sila. Niu Sila na ua fau ma soloi ia alii ma tamaitai e autovaa atu i le afoi i le Palemene a Niu Sila. E tasi la lena mea sili ona matagofie, e lalo lava o le faamalu lea o le a? O Samoa ma ona tagata, o tagata sailimalo. Ae a saili ae i mea tau taaloga, ia e le gata o le football, pei o le football lava le taaloga e pei e a tuu le mea o le ratio percentage o tagata, le iloa pe sili Samoa. Ioe, tai pei foi la o le military, ia po o le vaega o fitafita, ia tagata tau feagai ma lenei atunuu. Lea lava e pei e aumai lava e le Peresetene, ia so o se ituaiga Peresetene lava e tulai mai i lenei atunuu, pei latou te aumaia lava le lagona lea ia Amerika Samoa, ia ma lana tautua i le military a lenei atunuu. E moi e laitiiti Amerika Samoa, ae a tuu lava i le faapaseneina, e mafai ona tulaga muamua. Ioe, i le laitiiti o le island, laitiiti le motu, ae tele tagata ua latou tautuaina ia le vaega o fitafita a lenei atunuu o Amerika. Ia faapena foi la, e le faapea foi la, tele foi alo ma fanau o tatou mai i le Malo Tutoatasi ua faamanuiaina i pepa nofomau i totonu o lenei atunuu, ia faamanuiaina i suega, ia le gata foi i lea, ia o alo ma fanau a i latou e afifio mai, ia mai le motu Tutoatasi. O le viiga lea ma le faafetai i le Atua ona o le faaaogaina o tatou tagata i lea vaega o le soifua ma le ola. Tele Ekalesia Samoa i se ituaiga, ioe, lotu, ituaiga ekalesia, se ituaiga talitonuga. Ia, o le EFKS, o le EFKS, o le Metotisi, o le Ekalesia Iesu Keriso Aso Paia e Gata Ai, ia, o le Baha'i, oi leai, ou te le i vaaia la se Baha'i nei, atonu o i ai, ae le o i ai ni tatou tagata Samoa ua ou vaai o agai i le Baha'i i le atunuu lenei. Ae pei o le Ekalesia patipati i so o se ituaiga fau ma soloi. Ia pei o sina tala puupuu lena ou te amata atu ai foi i lenei afiafi i le aso 26 o le masina o Iuni, Me, ia e amatalia ai foi lau tautua Samoa, ia ae a lau faafofogaaga. E matautia Samoa mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu. Matautia foi lele lelei, manaia, pe faapena le uiga o le matautia lea ou te talanoa atu ai. Lea o toe na ma le laina Samoa ia lea faatoa maea atu i lenei itula, ia le faataape ai o le Palemene o Samoa. Ua pei ua foliga mai ua leai se manatu. E i ai lou talitonuga faamaualuga i le Malo lea e faaigoaina e le toatele o tatou o le minority government. E i ai lou talitonuga pei sa tau iteite lava le lagona i le tamaitai Palemia e faaauau le faigamalo e ala i le pipii atu o le HRPP ia latou, peitai ane ua le faapena. Aua ana faapea e pipii ai le HRPP, ia pe pipii ai le 20 a le Faatuatua i le Atua Samoa, o lona uiga e faaauau lava ia le faigamalo e toaitiiti. A o i tatou te iloa ai le mea tau o le amiotonu ma le finagalo e agai i ai le finagalo o le Atua, ina ia taoto Samoa i lona taotoga e tatau ma talafeagai. Lea la ua tatou vaavaai nei i ai, ou te le iloa i le sui faipule mai le Anoamaa muamua, po o le a sona finagalo na le tua i luga e fai sana palota. E le i palota lena o le HRPP, ae palota ese ia Maulolo Tavita. Ioe. Pei o le toalua lena o le HRPP e le i palota le isi, e le i tu i luga e foi e fai sana palota, faailoa le mea e agai i ai, ia o le isi na palota agai i le minority government. O nai mea ia pei tatou te tilotilo i ai, po o a uiga o nei mea. O upu a le tatou atunuu, e afua mai mauga manuia o nuu. A ua manaia la si mea lea na tupu nei. Manaia si mea lea ua tupu nei, ua tatou matamata ai ma le totoa. Ua le o toe i ai se faigamalo o Samoa i le taimi nei. Te le o iloa i mafaufauga ma manatu o tatou Samoa i totonu o Tutuila ma Manua i le taimi nei. Ia aua e toatele foi tama fanau ia mai le Malo Tutoatasi. Ae tele lava se ata Samoa o lo o faamatala mai i le mea lea na tatou vaavaai i ai nei. Taimi mulimuli, ona ou agai lea i le tatou faamasinoga. Ae se i ou talatalanoa pei leaga pei o le latest news lea ua i luga o upega tafailagi. Ia ma le, o le mea muamua, ou te faafetai i le uso a Fofoga Fetalai i lona faatautaia mai lava i le amataga, pei na tatou vaai i le isi taimi, ia na tatou lafo foi lava tala e palaai, faafefefefe, ua loto maulalo tele. Pei e faapena lafoga na ave i ai ma lo tatou le iloa, e ese foi fuafuaga a le Atua i lea foi tagata o le taitai o le Palemene. Tatou lava ia o tagata, pei na o tatou na ona lafo lava o tatou mafaufauga ma taumafai, ae le o see la tatou i seevae o i latou o lo o i totonu o nofoaga ia. Momoli atu ai lau faafetai tele ia i le uso a Fofoga Fetalai, le susuga i le Papalii Lio Oloipola Taeu Masipaa. Ioe. Malo le faatoatoa, malo le onosai, malo le faapalepale. Manaia si faamatala a Sailele lea na, Tuilaepa Sailele lea na fai. Na o oe lava i ina i lou nofoa. Toa fia ma fia matou ia e nonofo atu i lalo. O lona uiga, na o le lua lava mata na e saofai mai i ina, ae faitau 100 mata ia matou te. Ae faafetai i lau faatautaiga, i lau faatoatoa, ia ua mafua ai ia ona oo ia le tatou faaiuga o lenei aso, ina ua taape fiafia le tatou Palemene. Ua gata ai foi i i ma se faigamalo solitulafono, soli faavae i le a le itu, i le toagaogao, i le laitiiti o le fuainumera, ae latou pulea lo tatou atunuu pei ua fai faamalosi, pei ua tulaga, pei ua tau agai faapena lo tatou atunuu ua fai le maso. A o nei la, lea na tanumai ai ia faiga faapea. O le aso ua lafoai ai loa i le lua ma tanumai ai faiga le mafaufau ia pei ona tatou vaai i ai. O lea lava la ou te talanoa Samoa e sao lava. E sao lava mo mea o faufauga e le iu lelei. O mea e faufau ona o le a? E le lelei se iuga e agai i ai. Lea la ua tatou matamata lelei ai nei. Ia, pei ua toe oso lava lo talofa foi lele le gau ifo le leo, pei o le taimi foi lea tu mai luga, pei e ave le taulai le pei e tete mata i luga agai i le Fofoga Fetalai. Pei foi lele o mata o fofoga, o ia le pule aoao o le Maota, Palemene. Ia, e alu atu foi la i le Fofoga Fetalai, a ua leai foi la se avanoa e tuu mai i le Fofoga Fetalai. O le taimi la lenei, ua toe tupu lava le alofa ina ua alu ifo te isi i lalo. Ua na lagona, ioe, e sao lava le tala. O mea na tatou fafau, tatou te toe taupeupe lava. Ia, e le mafai ona sese le tala. Samoa e le mafai ona sese le tala lea e taumafai atu ai. Ioe. Samoa, le atunuu. A o i ai se mafaufauga foi lele o tatou a mea e faapea, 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 po o le a le ituaiga o i ai. I lau matamata, e faateia ia le tamaitai le Sao Faapito. Ou te talitonu le bonding, le bond, le bond e lau ma Tuilaepa, sa i ai le manatu maualuga o le a tulai Tuilaepa sailele e lagolago atu i le Tala o le Tupe. Peitai, ua le faapena. Ae taua foi le tala mulimuli a le lauga mulimuli, pei o le lauga lena na tapoleni atoa ai galuega o lenei aso. Ua na ave le avanoa i le tamaitai sa fai ma Palemia, ave le avanoa i le Taitai o le o le Itu Agai, ae na sii mai le lima o le Laauli a le Malietoa. E le i faapea na i ai se avanoa faapitoa pe faapea atu ia le Fofoga Fetalai, ia, le avanoa lenei e tuuina atu i le Taitai. Leai, e le i maua se avanoa faapena, e pei na aumai sii faamalosi mai lava le aao o le susuga i le Laauli a le Malietoa, ina ia fai ma sui. O le a? Lea la ua manino ai nei, o ai tonu o lo o i ai le mea tau o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea tasi lea mea manaia o le aso, ua manino ai o ai tonu e tulai mai ma o lo o latou galueaiina, ma o latou tonu o member sao ia o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa. Lea ua manino le aso. Lea la ua ese le na latou taitaia le Malo faasoli Tulafono. A lea la ua tulai mai. Toe pau lava la le mea, one thing that we are waiting for, taimi la nei step in ai loa le ao o le Malo. Manatua foi na ou talanoa atu anapo, o nei mea uma, so le, tatou te le manino taaloga a tama ia. E mafai ona tulai mai ia Tuilaepa e tulai e pipii i le faatuatua i le Atua Samoa. Mataulia foi, pe tasi lea mea na laualuga i le manatu o Fiame, le Sao Faapito, faalua na faatu le lafo o le le faatuatuaina, ia ma toilalo uma. O lea la, o tasi lena mea ou te talitonu na manatu i ai ia Fiame, o le a tumau pea le lagolago o le HRPP i le latou vaega. Peitai, faateia lava. I lau lea tilotilo ma lau vaai ma lau matamata, na te le i expect o le a tupu ia se tulaga faapea. E ui o lea, pei ona ou fai atu, o le aso ua manino ai le tele o mea. Mea muamua, o ai tonu tagata o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E ui lava na declare i le taimi ua tea, o i tonu o le 20 o latou e finau mai, ae finau mai foi le vaega. E oo lava i le vaega ua tutuli Fiame ma latou, e le i tuuitiitia. Ioe, e le i tuuitiitia lo latou finau, lea se i oo ai ina o faaigoa latou o le a? O le fast government. Manaia le isi mea lea ua tupu i le aso. lea ua faamanino ai, leai la e leai. Aua foi e tasi lea mataupu e o le aualii o Limoni, o leitio ia a. O le taimi ia na fevaevaea'i ai le FAST, o le taimi loa na liliu uma ai supporters a le HRPP, support ia le minority. O le tala moi, e oo pe a faafogafoga pe a faalogologo foi i nisi o i latou, o le latou tala lava lena, o i ia Fiame, lea faafogafoga mai oe lea Limoni, tasi lea au mataupu e te sau ai i fafo ma tulei i leitio o lo o i fafo nei, o le a? O i ia Fiame, o ia o le pule, o le FAST, a tou te faaigoaina le FAST lea o le FAST faction. Le a lava le mea na tou faaigoaina ai, ia tou faaigoaina o le FAST, o le FAST Faamalo. Ioe, mai upu ia na tou faia. Ua a nei? A lea ua manino i le aso. Tagata tonu o lo o tutū e tautua le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ou te faamalulu atu, o nei le aso na tuu ma te talanoa atu ai ia ma le sui faaolioli mai le Vaimauga 2, peitai ane, na ou toe fesootai atu e tuu mai, leaga ou te le i ready foi i le taimi na, ia peitai na fai mai le uso, le taimi ia na uma ai ia le fono ua taape, o le taimi foi lena na valaauina ai le fono a le Vaega Faaupufai a le FAST. O lona uiga, o la la e fai le meeting i le taimi nei, ia ona faailoa mai foi lea i se taimi o muamua, po o le a le mea ua agai ai. Ia, pei o si tala fiafia lena, Samoa, ua na tatou matamata uma lava i le fono ananei, ia, ma lona faataatiaga, ia, ma le aluga o le polokalame mai lava i le amataga, ia, seia oo, e le i umi se fono. Masalo po o le itula ma le afa, e le i atoa se 2 itula. Ioe. A o uiga ia Samoa, o au e ese, ese foi ou te lagona, e ese au mai ia oe. A ua ou matamata ma ou matamata ananei, ina ua lou le tone a tamaitai sa fai ma Palemia, sole se ua gau lava lota loto. Ua galo lava mea leaga na fai, ae ua tupu ae le mea o lea, o le gaualofa. Ae ui o lea gaualofa Samoa, o le Atua e pule aoao i mea uma. E masani lava ona ou talanoa i le mea lea, e le mafai ona tuulafoaia e le Atua ni ona tagata. Pe te manatu i le Atua, o le Atua lava ia e manatu mai i le tagata. E manatu foi i le atunuu o Samoa. Aisea? E le i faia e se isi Atua Samoa. O ia, ma le talitonuga e tusa ma ioe, o le Atua lava na faia Samoa. So po o le a lava la le feeseeseaiga o tagata, o tatou lava, o tagata ola, o outou, o tagata soifua. Ioe. Mea na e maualuga ai lou taofi. Po o fea e agai ai ia le fetotoai o Samoa, e i ai lava le taimi e toe malu ai le tai. E tusa lava pe toe malu ae le tai ua mataga mea, a o uiga na o le Atua e le mafai ai ona pau Samoa e faavavau ma faavavau sona faaletonu. Taua na lenei aso, afai e te silasila ma le totoa, ia, ina ua tulai le Laaulialemalietoa ia ma fesili mo sona avanoa. Pei ona ou fai atu, na o le lua lava itu, leaga o le mea lena e tatau ona i ai, o i latou e agaia le Malo, ia, ma le na taitaia le Malo. Ai o le mafuaaga lena na le faapea mai ai le Fofoga Fetalai, ia o le a tuu atu le avanoa seia vagana ua tulai le Laaulialemalietoa, ia, ma fesili i so latou avanoa. Ae vaai foi la oe pe a e silasila totoa i ai. Ai o le lauga lea na tapoleniina le aso atoa. Lauga ua papai mai i loto o tagata o Samoa. O le lauga ua papai mai i uso Tutuila ma Manua. E le i taea e le Itu Agai, e le i taea e le tamaitai o le sa fai ma Palemia. Aisea? Afai e ese le mea na faamuamua e le toalua lea. O le a? O le tulimatai po o ai o laua e taitaia le atunuu. Na le matua manatu lelei ai, leaga o le mea o le taitai, o le taitai e le gata o le maati o le mafaufau i aitia eseese mo le atinae, a o lana fausaga lauga o upu ma tala. Aisea? Samoa o lo o faafofoga. Ae nofo la ma e toe faitauina lauga ia e tolu, se mea manu lava le sii o le lima o le Laauli a le Malietoa, ua lalanu ai le fonotaga o lenei aso. Ua pai ia Samoa atoa, ua pai ia Tutuila ma Manua, ma le faigamalo Tutuila ma Manua. O le atoaga lena o mea tau faatofalaiga a se taitai faaaogaina, po o se taitai foi ua manatu le Atua o le tagata tonu feagai ma lea atunuu, ma lea atunuu, ma lenei atunuu. Ia faapena se lagona. E ui lava pei ona ou fai atu le tala pei ua toe tupu le gaualofa ona o le vaai atu i le pau maualalo o le tone a le Sao Faapito, ia pei o i ina na iloa ai ua oo mai le taimi. Ua oo mai le taimi, ioe, e taatia ai ma ioe, ma faailoa mai loa ia Samoa, ua tatau ona faamuta ia faiga. Ia, lea la ua tatou faatalitali nei i le tagata, ia, po o le ua tatou lagiina o lana malelega e malu ai Samoa. Lea ua tatou faatali i le tagata lena. O le a? O le tagata ua taua o le ao o le Malo. O lana malelega e malu ai Samoa. Ia se i tatou vaavaai, po o le a la le ituaiga malelega lea o le a tatou faatalitali i ai. Po o se malelega e malu ai Samoa, po o se malelega e pisapisao ai le atunuu. Oi, manatua foi, a o taumafai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ina ua maea le palota, tele lava ni faaletonu sa feagai ma le tatou le foi sa fai ma ao o le tatou Malo. A o i ina e tatou te vaavaai ai i le taimi foi ma le mafuaaga, vaai lea e faailoa mea uma. Tatou vaavaai ai ma le totoa i le tulaga foi lele, pe aisea ai tai ai foi i Tuilaepa i le taimi na ao o le Malo ai ia Tupua, e pei na te lagolagoina ia le Tuimalealiifano. E tasi lava le tatou vaai, e ita i le isi ao o le Malo, ae sapasapai le isi ao o le Malo. O ia mea uma, o oe, o au, o tatou o tagata soifua, e tasi lava lau vaai e manino, tasi lava lau silasila e malamalama. Fia ni malelega na sui le taimi faatoa tulai mai Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ua lata le taimi e atoa ai le 45 aso. Ioe, le taimi foi lele e fai ai le faatautoga, ae toe sau lava le isi malelega a le toeaina. Suia atoa ai, ioe. Ana le vavevave le Faatuatua i le Atua Samoa ma fai le taimi o le Aso Sa, aua o le Aso Sa na faataunuuina ai. Ioe, se manu le faatautoga i le na alai lava ona oo ma faatautoina i lalo o le faleie, ona o le le amiotonu o malelega ua taua o malelega e malu ai Samoa. Ua le malu la Samoa, ae vaai lea ua toe aumai lava le faaiuga e toe ave i ai le avanoa e faasao ana mea ia. Ioe. E leai, e le faapea, o le tatou te talanoa, o tatou uma, e tatou te au uma, e tatou te aiā uma i o tatou laueleele. E i ai foi ia le leo, e faaleoina le leo o le tagata, e le o malie atoatoa i mea o lo o tulai mai i le tatou atunuu. Silasila la Samoa i le mea lea. O le malelega na moemoe maualuga e malu ai Samoa, e le i malu ai Samoa mai le amataga o le Nofoaiga. Ae vaai lea ua toe tuu ai i i le mea lea, se i sau ai i e faasao lana mea na sese na fai. O lea, o ia la le sau ua uma le Malo, ua no more governments of Samoa. No more minority government. Ioe, o le ala le mea lea ua fai, lea ua toe tuu ai i ai e le Atua le avanoa i le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo. Ioe, lea ua toe tuu ai i ai le avanoa ia te ia, o au malelega na sese ona fai, sau i e faasao. Sau i e faasao malelega e taua e faalupe o le malelega e malu ai Samoa, faasao la i le mea lea. Se i tatou tilotilo ma mataitu, ua toe pau lava lea o le avanoa. O le a le avanoa? O fea e agai i ai le malelega e malu ai Samoa? Taua ia si upu na. Ou te masani i le upu lea. Leaga foi o le upu lea na ave i le Malietoa Tanumafili le lua, o lana malelega e malu ai Samoa. Ma so o se isi e tulai mai le tofi lea. O le a le tofi? E fai ma ao o le Malo, o le faatamā o le atunuu. E malu ai Samoa i ana faaiuga fai. Mataulia foi ituaiga mea faapea, tai pei la o le mea lea, a o soifua ia le susuga i le Malietoa Tanumafili. Na agai foi faapea, pei o le taimi tonu lava nei, pau lava le tala a le Malietoa i le taimi lena, ia sau le isi tama lea faapea, la e le isi tama lea Palemia, la e le isi tama lea. Ioe. Faigofie. Aisea? Leai se faaituau o tagata na filifilia i le faamaoni. A o i ai le filifilia o tupua mai foi, na fai i luga o le mea tau lea, o se soifua le fiafia i le isi tagata. Tupua ma, ioe, ma le sui o lo o tulai mai le taimi nei, Tuimalealiifano. Tatou manino uma ma tatou malamalama Samoa, ina ua tulai mai Tuimalealiifano, ia ae faaleaogaina si toeaina tupua ma tatou te vaai i le tension. I ai lava le tension lea ia Tuilaepa Sailele ia ma Tupua e oo mai i le taimi nei. Na faafefea la na le manino tatou Samoa? Faafefea ona tatou le malamalama i mea o lo o tulai mai i o tatou taitai? O le a la ua toe tatai oe i tua? Le le fiafia ma le le get along. These two leaders, o ai? Tupua ma Tuilaepa Sailele. Ioe. E oo mai lava i le taimi lenei. Na tatou tagolola ia lea o tatou uma ua tatou matutua. Ioe. Ua fai uma lava tatou taitoalua e oo lava i tagata e le i i ai ni toalua e malamalama. O le a le mea e ala ai ona ita le isi i le isi? O le a le mea e ala ai ona ita faamoemoe seia o lava i tau i fea? I se i tuu ifo lava tatou i lalo o le pu, i lalo o le pu, o faapenei lava le tatou feainai. Ae leaga o le natura lena o tatou. E le mafai ona tatou o ese ai. E oo lava i mea o tau ekalesia, e le iloa pe feoloolo atu ia le femisai o taitai o le atunuu i le feainai o le aufaigaluega a le Atua. E sao le tala lea, ou te fai atu e le sese. Ae popoto la e nana le feainai. Ae tasi lava lau vaai. Ioe, e fesiligia foi, sole. Faafefea le Tusi Paia a tatou lena e fai? Ioe, ae faapena lagona. Tatou te olo i le natura o mea, leai se isi o tatou e sao ai. Ioe. Lea foi la e fiu lava Tuilaepa Sailele e kami solo, e fiu foi la Tupua e kami, ae tasi lava lau faalogo, e oo mai le taimi nei, e tumau le tension lea le toalua lea. Aisea? Ia lea la ua tatou iloa. Lea ua tatou vaai ai i le afiafi lenei ma le aso lenei i mea o lo o tulai mai. Toe aumai e le Atua le malelega e malu ai Samoa, o le malelega lena e faauma i ai le aso. Ioe. Vaai i le faitauina o mea. O le aso ua faataape ai le Palemene. O lea la ua faatalitali ma le manino, toe pau lava lea o le mea o lo o faatalitali i ai. Ioe, The head of state will come in. Ioe. The whole nation's waiting. O le a le tala mai o le malelega e malu ai Samoa. Taua ia si fasi upu lea ua fai atu, o le malelega e malu ai Samoa. O le malelega e le i lelei na fai le amataga o le nofoaiga nei, lea ua toe tuu ai i ai i e le Atua, o ia tonu lea, lana ia aumaia le tali sao. O ai tonu o le toatolu lea? Tuilaepa Sailele, Laaulialemalietoa, ia pe te i ua toe Palemia Fiame. Ioe. Leaga o le mea e tusilima i ai le toeaina, e lolo taofi uma o Samoa, ma e le mafai ona avea i se Tulafono. O e tasi lena mea, e le mafai ona avea le Ao o le Malo i le Tulafono. Tulafono Faavae, o lena. O le a lava la le malelega a le Ao o le Malo o le a sau, o lena. Tatou te o ai, a sau lava e toe tulai mai Fiame e fai i se faigamalo faaauau e faaauauina, ia o lena. E usitaia, e lolo taofi o tagata uma. A sau foi o i ia Tuilaepa o le a manatu i ai, ia o lena. Fai le taua, le taua o le malelega. Ua le mafai ona tatou taua o se saunoaga, a o le upu e maualuga atu i le gagana a Samoa. O le a le upu? Malelega. Once e malele ai le Ao o le Malo, e faalologo Samoa atoa. A foi le mea lena e faapea i le Ao o le Malo, o le Malietoa e faalogo i ai Samoa. Ioe. O lana malelega e lolo i ai taofi o tagata uma. Ioe. Ia, o lena. Afai o oe o le, e te lagolagoina le FAST, ia, o le a lau faitau? Afai e te lagolagoina o Laaulialemalietoa e tatau ona tusilima i ai le malelega o le a tatou faatalitali i ai. Lena. Ae a sau nei foi o Tuilaepa Sailele, e le fiafia, e leai lava ma se FAST supporter po o se isi o le aiga FAST e fiafia. Faapena foi la ia i Sao Faapito. O le mea lena Samoa, po o le a ma le a, o le a le iugafono ua tupu i le aso nei, e pito sili ana taua le upu lea ua ou faamatala atu i le afiafi nei, o le a? O le malelega e malu ai Samoa. Le malelega na oki i le amataga. Le malelega, ioe, na telenoa ai Samoa i le amataga o le nofoaiga lenei. Aua nei, lea ua toe ave i ai le avanoa, se i sau se i faasao lana malelega. Ioe, ia o lena. Ia, e sao pe sese? E sao pe sese le tala lea e fai atu? Ioe, o le tulaga lena. Ia, ou te manatu Samoa, tatou faatalitali ma le manino. Tatou faatalitali ma le totoa. Ioe. O le a le malelega e aumai, o ai lava la manatu ia le Ao o le Malo e tusilima i ai. E pei ona ou fai atu, e le avea i le Tulafono le Ao Mamalu o le Malo. Le maualuga lena o lau faatalitali Samoa i le malelega e malu ai oe ma au. A o i foi la, tatou te iloa ai, na pi o pa lava le malelega mai le amataga o le nofoaiga, lea ua faaiu foi ai. Ae tatau na fiafia, e tatau na toe vaavaai totoa ia le afioga i le Ao Mamalu o le Malo, ioe, lana afioga i le Tuifaasisina, Sualauvi le lua, Vaaletoa le lua. E tatau ona totoa lana vaai. Deeply inside, he didn't do a good job. He didn't. He didn't. Na te le i lelei na faatinoina lana matafaioi ina ua suia le Malo mai le 2021. E manino lelei Samoa, na te le i lelei ona faatinoina tiute ia. Ia, ona ou agai mai loa laia lea Samoa i le Faamasinoga. Oka oka e le media lea, le alii o Fogamua, Seumanu ma lana teine foi lea i Samoa, o ai foi le igoa o si tamaitai. Maina. E sao lava na ou vaai atu, e le i uma le aso Maina i totonu o le... Peitai, e tatau ona fuafua tatau lana, leaga o ia o lea na te logologo puialiia Samoa. Manatua, o isi tagata e vaivai le faalogo. E tasi lava le faalogo faapea, oh, e sao la lea ua aumai le news. Peitai, ia lea la ua manino. Maina la le isi tagata e agai i ai mataupu a le atunuu, ona o le very judgmental and one-sided lana vaai i mea. Pei foi na avatu e nisi sui faasalalau, ua leva ona latou galulue i le taumafai e fausia le faatuatua i le Atua Samoa ma le mea e fuli i ai le atunuu. Peitai, o le a la le tali a le tusitala lea i le taimi lenei? Ma lona tulai e lagolagoina Fiame. Ioe, o le a isi gagana, e oo foi i le HRPP, e oo foi lava i supporters a le HRPP. Na taimi ana vaelua ai, liliu uma le HRPP go against i le Laauli a le Malietoa ma le Faatuatua. Pei e aamu i ai, e amusia a latou tala e fai. A ua sii i luga, ua galo foi ia latou. O tala leaga uma foi ma le tulei o le Sao Faapito e toe foi i le aoga ma lau le faavalevalea e leai se faailoga. Mea lena lea ou te fai atu ai, tatou te olo i le natura o mea. I leai lava ma se isi o tatou e sao ai. O le a la le mafaufau o le aualii faasalalau ia e lagolago? Na ona alu ese lava ua vaelua, o loa lagolago Fiame ma latou. Ioe, e i ai la ma tusitala ia. O ai tusitala ia? Lea la avatu sao lava suafa. So o se tusitala e te faafofoga ina te le faaaogaina le Laauli a le Malietoa. That's one of them. Tipi Autagavaia. O le tamaitai lea. O isi uma tagata ia i totonu e afua foi e latou tusitusiga, latou te le faaaogaina le igoa o le, ioe. Po o a Tulafono i totonu faale-Palemene i le suafa lea, o lo o manino i le itumalo, o le suafa umi lea, o le mea tau latou, ioe, na to atu. O le igaga to e tatau la ona faailoa le mea lea, le igaga to lea, e faailoa ai le ava tele o le itumalo i le Malietoa. Ioe. E tiga na fai mai o le Laauli, le a ma le a, a o le la, o ai la e ana le Laauli? Se Laauli e Tamasese, se Laauli e, leai, o le Laauli e le Malietoa. O le sao aumaga a le Malietoa. Ioe. Mea na tatau na fuafua tatau i ai, aua le aumaia le loto o le tagata e toatasi, ina ua ituaiga mafaufauga ia. O le a? O le ita faamoemoe. E oo ai so o se mea i autafa o le tagata, e pogisa i le vaai. Ia lea la ua o nei la tusitala ia. O a fa le tamaitai tusitala lea, ina ua faataape le Palemene, na pue mai nei na ou matamata i le savavali mai lalo, o mai lalo le fasitepu. Sau asi lou matua i lona tootoo ae mulimuli mai tua lana bodyguard ia le alii o hopeless. Ua leai se faamoemoe. E tusa foi po o le a le ituaiga fautua e alu ai Fiame e fautua Le Ao o le Malo, a lea ua ou fai atu. Afai e iloa e Le Ao o le Malo e le i lelei lana na fai lana homework muamua, e le i lelei na fai lana malelega muamua, o le toe pau lava lea o le chance lea e avatu ia te oe. Ioe. O le chance mulimuli lava lea ua avatu ia te oe, e te sau ai e toe faasao le mea na se na fai. Le susuga i le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo. Ioe. Leai, tatou te le fefefe i nei mea. E faalala mai nei mea o le a? E le tatou te le pau le mea o le faaleo atu o manatu o le atunuu. Faasao i o le avanoa, this is the chance and a final chance that the people of Samoa They are waiting on you. Come back to correct what you did wrong before in the beginning. E te sau e faasao le mea na i ai. Na toe foi e mea le i tamaitai tusitala lea. E te vaai, leaga na faamatala mai sau le la polokalame. O ou ita sole. O faapea sole, toe mai ai au i nei mea. Ua le fiafia i le tulaga foi lele o le mea aemaise lava mo le mea o le facial expression. Lea foi lele pei e ata, pei e ata ata lili foi pei e ata e pei e tau mai ai le sese o le vaega le Laauli a le Malietoa e fua, e fua i mea lea foi a le isi vaega lea. Ua tainoino ai i ai, mo'i lava lau tala. Ai le mafai e faapea e mafai ona ka tu atu na togi la ka TV. Leai. Nga olo kaikaika nofonofo lava, fai mai loa ma lou toalua, sole, e leai se mea la ai tai fua. Vaai taua i te i ua faaletonu ai, ae leai se mea, ioe. Ia, toe come down foi laia o si tamaitiiti ma, Ae e le sese le tala lea e fai atu. Leaga aisea? E le tutusa uma faalogologo. O le isi tagata, na ona faalogo ai ai i avaga loa. O le isi tagata na ona faalogo ai i faapea sole, lea la faatoa manino mai sole, e sao uma la mea ia o aumai e tusitala lea ia ai foi, ia Fiame, ia ai foi. Ae ou maua loa ma le... E i ai foi la ia au sources lelei sa i totonu taimi o le... Ioe. Ona o le tusitala lea, na tulai vave, e le i umi ona nofo i totonu. Peitai, ua ona aumaia taofai mai ia le faamasinoga atoa. Ua pei lava ia o le faamasino na te aumaia se faaiuga talafeagai. E fua ia toe o e toe vaavaai le la polokalame na. Fa'i o le faaletonu o fesili a fofoga mua na ioe. Pei e nofo e faaoso mai. Lena. Samoa, toe o e faafogafoga i le interview lea ma tala le tusitala lea. Lea la ua manino ai le tatou atunuu. Ia, e le tatau ona tatou mulimulitaia. Ia, au maua loa ma faasalalauga a le li'oli'o faataumalama. Lea la, ae e i ai foi la lau fautuaga e fia fai atu, le uso, o le uso a. Ioe. Ma te omai le mea tasi. I lana video lea, manino ai, ua I don't want you to feel too excited. Ioe. But o lea ua faamatala mai e le uso, le vaaiga na faauma i ai le aso ananafi, o lona uiga o mea ia na tutupu, e le i ai maina, e le i ai maina, e le i ai lilo maiava. O mea mulimuli ia na tutupu, ina ua uma ona ta le video foi lea o le faatalanoaga a le tautai ae ia ma Samuelu. Ia lea la ua tatou vaavaai atu i ai. Sole. Ia, pei ona fai mai ia lio faataumalama, e leai se isi e vaai maulalo. Ioe. E leai se isi e vaai maulalo i le Komesina. Ae pei ona aumai i luga foi lele o le taimi ua umi ai le taimi. Fesili atu le palagi, oso o le faamatala upu, toe oso mai i le. Fai mai na amata i le mea o le a, fesili i ai ia le. What language you prefer? Ae fai atu le tamaloa Gagana Samoa. A lea, o le top cop le mea. O le Komesina e tatau na toe pai lava lea o lou manatu i mea ia na, lea tatou te faaaogaina, o mea faufau mea ia. E toe oo lava lou manatu i le Komesina o Leoleo ma lona valaauina, leaga na pinpoint e Faualo le alii lea. A foi lea ou te fai atu, e tele tagata agavaa na ave a latou tusi, latou tusi applications, a latou tusi a foi le faa-Samoa na ave a latou tusi ia e fia oo uma i le mea lea. Peitai, o le tala lea, a i ai se isi na te toe maua le kilipi lea, le kilipi lea, na vaai lea i luga. Tala lea a Faualo na fai. E oe, e toatele i latou e maualuluga ia mai fafo na apply. Ae o le maualuga, o le manatu maualuga o le tatou filifilia tatou lava tama fanau ua lava aoaoina i totonu lava o Samoa. Ioe, e le sese lau tala lea e fai atu. O lea ou te matauina, e toe ono pai la i ai le manatu. Aisea le mea lea alii Faualo? Aisea na e nofo ai ma handpicked? Ia ua tasi, o le upu sao lena. Ua handpicked e Faualo ia le tama lea. Ua a nei la? Na o mea mataga mea ia e aliae mai. Tofu uma i le aso tasi. Mataga le tuli ese o Faualo ma latou toalima, lavea ai ma le... A o lea foi ua ataata la, a o faalogologo mai alii Maina, sa le tatau na e soona fiafia i au news ia na aumai ananafi, ae le i atoa lou aso i totonu o le potu faamasino. Lea la ua e alu ese, lea la ua faamatala mai le afaina, aua o ananafi na amata ai le cross examination, examine na amata ananafi. Amata i fesili e tulituli loa ai, ioe, e tuli loa atu ae faamatala mai mea ua ootia ai ona lagona. Ioe. E le moomia e ni loia, e le moomia e ni faamasinoga, aafiaga o lona tagata. Maua i ina ma le a, o ia i totonu o le faiga o tagi nei. He is one of the complainants. Matautia a. E matautia. Ioe. E le gata o le tagata e ana le tagi, a o ia foi. Lea ua saofai one of the witnesses. Se i outou silasila tatou Samoa i ai. Se le mataga o nei mea. A o mo mea o a foi, o loia palagi, la e omai with the mindset, oh, he's a top cop. Ioe. E tatau ona lelei le tautala feagai ma papalagi. A o le mea la lea ngai, mea lea e maua mai o le handpicked e le tagata. Ioe. Ua handpicked e Faualo ia le komesina lea. O toe saili i tua, na outou talitonuina ai lea o lau tala lea. A tatou talanoa loa la i mea faufau, e mafai la ona tatou vaai i le atoaga o mea ia. Le i umi ana piki, ioe, le i umi ana faamavae le isi alii komesina nei muamua, ae fai loa le sailiga lea, handpicked ai. O le upu lava lea e le mafai ona ou alu ese ai. Leaga na saunoa ai lava le afioga i le Komesina o Leoleo. Le a le tatou vaai i tagata mai fafo o lea e faaaoga tama fanau a le atunuu tonu. E foi ai si tama fanau tonu o le atunuu e sili atu le agavaa nai lo le alii lea o Logo. Au apaau. Ua, le a la le mea ua tulai mai? Na o mea mataga lava mea ia e tulai mai. E fiu le atunuu e tagitagi atu sole. Lea la ua vaai le body language a le liolio faataumalama i le aso ma lana update na aumai update ai le aso ananafi. He's a happy man. He's happy. E oo foi la i lau source lea na ia aumaia ia te au le tala o le faamasinoga. She wasn't there. Fai mai lana tala, ioe, aua le faalogo ia Mainga e le i ai Mainga i totonu i le afa o le isi le session atoa. A o le mea la sili ai ona ou le fiafia ia Mainga, e le i ai totonu i le afa na uma loa le amataga o fai le malologa alu loa. Ae sau ma agiagi mai luga pei o ia le isi faamasino sole, ua na aumaia le faaiuga o le faamasino. Ioe, a o e faafofoga mai Lilomaiava ia, ma le lua polokalame lena e fai, toe silasila totoa, e mataga ai le leitio lena ia oulua. Ioe, e mataga ai le Radio Samoa, leva le tautua, e i ai foi ia uo ma paaga i totonu o le Radio Samoa. Ae faapena loa, ia ua tasi la lea auaunaga vave na liu, o i le Radio Samoa. E ui ina le o atoatoa uma ai outou na i totonu o le Radio Samoa, e i ai lava tagata o lo o... Ae tou te silasila outou Samoa i ai. Na manino e ananafi i le afiafi a o le i taape, na ou tuu atu ai nai au mea laiti i luga. O lea, toe maua au apaau ananafi la uma le aso. Mea na e le i maua e Maina, ne i oo i ai Maina i le taimi lena ua alu ese. Toe maua ai fesili a loia papalagi, le, ioe, maua atu o le a le mea? Lena, e sau i le atoa i le molimau, ma le leiloa, o ia le isi tagata e ana le tagi. Sau le atoa i le molimau, ae le i faitau i le faila o lo o i ai uma i totonu mataupu. Fesili sao atu ai i ai le loia ae sau le tali leai e le i faitauina le. Ma isi tala faapapalagi na pei ua fai ma mea ula tagata sole. Pei ua fai ma mea ula tagata. Ia ua foi la ia lena. Ua tatou vaavaai, lea ua amata ona tatou vaavaai atu i le window ma le upu foi lele a le tatou atunuu ua ataata mai, ua ataata mai ia taulelei. Le faamasinoga lea ananafi, afai e 5 aso, e 5 vaiaso o le faamasinoga lea, lea pei ua tapena i le 4 i le 5 vaiaso. Alu le aso ananafi, umi le taimi na alu i le Komesina, ona e alu i o i le translator, sau i le Komesina. Alu i le translator, sau i le Komesina, fai mai la le lipoti lea. O i na umi ai, ae le i taua faatasi e Maina se mea o mea ia. Na o le tasi lava le pito na aumai e Maina. Ioe. Ma siana ataata na pei e ata foi, ou te le iloa po o le a le faamatalaga e faamatala, pei e ata amuamu i le itu Laauli ma latou. Ia ua ala, ua amuamu amuamu nei la ua. E te le i maua sina faafatala i le maua ai o le Komesina o Leoleo i le ae le i tapunia ia le vaiaso nei. Ia o lena. Ioe. Mataga ia. Le gata i le mataga i le vaai atu o fafo i le taitai po o le top cop a le tatou atunuu. O le Komesina o Leoleo e tatau ona maati. Ioe. A faapefea la ona tatou vaai i moliaga na fai ma mea uma na fai mai? Faapefea ona malamalama i papalagi i leoleo mai Niu Sila ia fai mai latou te galulue faatasi. Ae a o atu la papalagi e le malamalama palagi i le gagana ma upu a le atunuu, la la lana mea fai i. O lona uiga e le o ia, o le sue mai foi se isi e faapalagia upu Samoa ia, i le tagi a le Laauli a le Malietoa ma le tina ia Tupuola. 3 tausaga o iloilo upu. A o a upu? Ni upu faigata. Ni upu faigata na tatou vaavaai i ai. E ese le matautia. Se le matautia o nei mea. E fesili, a o le tamaitai foi lau mai na fesili ai. O ia na fesili ia, pe moi o i ai se tagi a Laauli. E fai mai le tala a le alii, ioe, o lea e i ai le tagi a Laauli. Ae o lea e fai ai a matou suesuega. Matou te suesueina vai upu. 3 tausaga o suesue upu o le tagi. O le tagi e le o atoa se parakalafa laiti ana i upu na vei. Ae 3 tausaga o tau sue upu o ia ma leoleo papalagi. Leaga lea na tau mai ia. A o atu lava la papalagi nei e le malamalama i upu taitasi o le gagana Samoa. Ae fuli ae la logo ma lana vaega, liliu faa-Samoa i ni upu e talafeagai e suit ia latou foi ma latou molimau. Leaga e tatau ona e ono tupu, e ono tupu le mea lea, o lea, o le fesili, o le a la le upu lea? O le a le upu lea? Ae sau le talia, ua faapalagi le upu Samoa lea, sa le tatau ona faapalagi i le upu e fetaui ma latou tagi, ma latou molimau. Se i faauta tatou Samoa i le tele o le mea lea. Ai o le mea lea na 3 ai tausaga. O tau vailiili nei upu, lousy words. Ioe. O se a le mea ua e fai mai ai lousy words? Aisea? Leaga o lea e alu atu sao lava le tagi i le taufaaleaga, e le gata la, ae pei o le aga ma videos, o a videos? Ah, lea na tatou matamata uma i ai. Lea na fai mai Tuilaepa, sue le tama lea, ave fa, a lea na fai uma e, fai uma e le alii lea Komesina. Na matua sue faatapito, ae ave falepuipui e oo mai le taimi nei. A o le manaoga lea o Tuilaepa na fai. Sue le tama lea, e ave i fea? Ave faafalepuipui, e taofia i le falepuipui, ne i te i ua lavea i le pulufana. Ia ua ala. Nei tamai upu ala e faamatala i papalagi. A o le video atoa lea na matamata ai papalagi. O le mea la na tatou e fia iloa, pe tatau, pe line up le video ma upu ia na faapalagi e le aualii ia. Agai i papalagi ia na latou galulue. Pe tutusa le video le matamata i papalagi ma upu ia ua latou, aua foi e le malamalama papalagi i upu faa-Samoa. Na o latou ae avea le translation o upu ia agai i papalagi. Matautia. Ia e avatu foi i le tamaitai loia sili, Helene Warwick. Sa ta tausi tama i aso ia o taoga. Ia. Mea na au faalogologo nei, tele ia o tagata e le lelei, e le o sao le latou faaigoa, le faa, lea foi, le faaleoina o le suafa o le tatou loia. Lona igoa lelei lava lona faaleoina, Helene, Helene Warwick. Ioe. Avatu foi lena loia sili ma aumai lava le tala e ave i o. Le tatou atunuu e. O mai tasi lea leitio faasalalau, na ou ata i ai. E lile o Pulotu ma le alii lea o o ai foi igoa o le isi ulupoa. Ulupoa uma na toalua. A o isi tagata ia, e tatau ona vaavaai i ai Samoa pe a uma le case lea. Pei e omai talaula fai mai, a o au tama i totonu o Tanumalala, e i ai le mea o le gym, e i ai lelei meaai e tausi. Pei e talie foi pei ua amu i lenei ia Laauli ma i latou toalima. Ua a nei? Ua a nei? O le a se tou faalogologo i le faaiuga o le aso? Leaga lea na tou pepese mai i le amataga o le aso. A ia outou iloa, o le hearing le mea. Ioe, e le i oo i le taimi o le cross examination. Ia lea la, o ananafi na amata ai, le i ai le tou teine tusitala lea i totonu, ae na sau loa pese i le amataga o le hearing. E sau ai ia latou pe aumai ai ma mea pepelo, it's up to them. It's only a hearing. E faalogologo ai i le molimau a leoleo o i latou ae na muamua la. Ae na te le i oo la i le faaiuga o le aso. Just before the end of the day. Na tupu ai le mea lea. Ioe. Outou uma ia ua liu faapea, te i ua liu, te i ua outou liu, po le, pe aisea. Si ou uso ia Tui Iti, le uso ia tau te, ioe, te alofa tele i ai. Ou te taumafai e puipui i le tele o taimi, peitai ua ou faalogologo, faalogologo ma le manino. Ioe. Ae vaai mai, ioe, tiga lava e le mafai ona pese. Ae a oo foi la na agai le tala i le tatou Vaega Faaupufai, ou te talitonu foi, tou te lagolagoina lou tagata. Aisea? Tuusao lava upu i le Laauli a le Malietoa ma le mamalu o le tatou aiga. Moni le alofa. Ioe. Ae le o au la se tagata liugofie. A i ai mea e ponaia ai lau faalogo, ioe, e tuusao lava le tala. Ua tasi lea faavalevalea lea sau i Rafael Sanchez. Le fai mai aua te faasea le faalogo a tagata. A lea ua ou faamanino atu ia oe Rafael, alu e suesue le faaiuga o le aso ananafi. Ioe, vaai i ai outou uma ia tou te omai ma fai mai, tou te iloa le mea e iu i ai le iuga o le case lenei. Ioe. Lea ua maua ae foi i le aso lea, le faaiuga o le aso ananafi. Lea ua foliga mai ua faapea le isi alii le loia, le isi leoleo lea na faia o ai, Taamalefaga, o ai le igoa atoa o le alii. E na te le i talanoa ia Sam mai fua. Leai se taimi na talanoa ia Sam lona toalua. Ioe, pei o lea ua agai mai e toe tilotilo uma le atunuu i le faaletonu o tagata nei. Ia, pau o le mea, tatou alo pea i le taimi o totoe o le faamasinoga. O le mea manino, e le, ou te le tauina fua o le moa ae le i fofoa. Pau lava le mea ou te talitonu i ai, faaauau pea lou soifua tatalo faatuatua i le Atua Samoa. Faaauau pea outou lotu ia solulu. Mea lelei, mea manaia, e ui ina pei e amuamu atu i le isi vaega ia, ma fai mai, o le tala, le isi lava tala na fai mai, fai mai, e, te le iloa le mea ua televise mai ai, ua tuu mai luga o upega tafailagi ia latou faigalotu. Ioe. Ua nei. I outou iloa, o le pau atu lava lea o Fiame ma lana vaega, e laki pe ai se isi o toaono loa, even Fiame. E toe foi mai. A o i ai se toaga challenge ina Tuilaepa i le latou itumalo, aua ne i toe tupu le mea lea, o le a? O le omai e leai se palota e faia. A i ai ni outou fatu itumalo Lotofaga ma Lepa, vai o itumalo ia e soo eleele. Ae omai ai le toalua lea, soo nuu, soo eleele, e omai e leai ni palota. Leva na fai lea ituaiga mea, faiga le mafaufau faapea. Leva na fai. Ioe. Au leva na pisa atu ai lau polokalame. Mea o le taai faafala, o le a? O le aiatatau a le tagata. Ua leva na fia palota. Ae taofiofi ai i le mea lea, o le tasi le nuu, tasi matai. A o le, ma le iloa, o lea ua palota le 21 and up. E i ai lava isi 21 ua matai, a o le toatele o le 21, 22, 23, e le i matai. A lea ua taai faafala atu ai i matai o le nuu, ma le latou manatu e aumai, e le palotaina Fiame, o le tofi o le itumalo e faavavau lava amene. Ioe. Faapena foi la ia Lepa. Tulai mai si alii o Tui e taumafai mai. A o le mea lea na ou matauina, na ou matauina promises a toeaiina na ave i lea foi tamalii. Aumai le avanoa o lou tausaga mulimuli nei. Oo i le isi nofoaiga, o lou tausaga. Ae oo i le nofoaiga na uma atu nei, set up e Tuilaepa Sailele ia le tagata e sau e ave si tamalii lea i le court. O le a le mea na i ai? Faiaina si tamalii lea, ae toe alu atu le tama lea Sailele withdraw him. Ioe. Ae fai atu lau tala, o vaega soo eleele ia, o ai? O Lepa ma Lotofaga. Ae o mai le toalua le aula lea, taitai le isi i le Itu Agai, taitai le isi i le atunuu. Ae o mai i mai i itumalo na latou taaia faafala Samoa ma lana temokalasi. Ioe. Matua oti ai ai i le mea tau o le aiatatau. Ae a pepese mai nei, a o le aiatatau o le igoa na o le Vaega Faaupufai, HRPP. Ioe, o le vaega e latou te to protect the human rights. O fea o tu ai? O fea le mea o mafumafua ai nā mea? Ia o lena. Le o isi a tatou amio, le e tuusao, pei ona ou fai atu. Le mea na taofia ai nei au, na ou vaai i le oti. Ou vaai i ai. I saw death. E le sese lau tala le fai atu. Ma ou te le toe fefe foi la. Ua ou le, po o le a le ituaiga mea, pe sau lava le tagata e fana au. I would love to. Ioe. Aisea, ua ou vaai i le taimi na taoto ai lou fatu. Ua ou vaai i ai. Na ou faapea au ou te le toe oo mai. Ia, o le mea lena. O le sailiga o le amiotonu, lea ua tatou vaai atu i le vavala mai, ioe, o le mea moni. Lea ua tatou vaai atu i le vavala mai o le mea moni. Ia, Samoa pei ona ou fai atu, e le toe faaumiumia ia lau tautua mo oe. Ia, e fai foi o le naunau i le i'a, ia ne i te i ua maumau ai le upega. Taeao le isi aso, tatou toe faasoa taeao. O lea ua ou tautua atu lava ia te oe i totonu o le fale nei. Ioe. Faigofie ia te au na le alu ese lava ma le moega, saofai loa i luma o le computer. A ua lape se upu a le tou auauna, faamagalo. Lafo i nuu le aina, o le nuu e le timu, e timuia ai ma laina ai, pala ai, ia ma galo ai sou sese i la outou faafofoga Samoa. Mo le taimi nei, tatou toe feiloai i le aso a taeao. Ou te faaiu lava i le tatou Vaega Faaupufai. Ioe. Ua tatou le toe faatasi ma le tamaitai Sao Faapito sa fai ma taitai o le Malo. Na alu atu sao foi i ai au tala i le tele o taimi. Ioe. Lea ua outou mautinoa i i, o outou a o mamoe i le va o luko feai. Tou te o i le va ae faapenei mai luko. Faafefea ona faasao lau tala Tuilaepa? Ina ua vaeluaina ua o ese Fiame ma latou, na vaaia leai ma se isi o supporters a le HRPP, Tuilaepa ma latou uma, pe se mai se toatasi e lagolago le 20 lea ma Laauli. Leai ma se isi, na o uma i i ia Fiame, aua le ata lea na faaali nei, ua te i Fiame i le o atu o le HRPP, ua pipii i le FAST. Ia ua anti laia. A o le upu a le tatou Vaega Faaupufai, fai le mea tonu, fai le mea sao. Aua le fefe e tautala i le mea sao. Ioe. Fai le mea lelei, alolofa ia Samoa. O le matou aulotu, masani lava ona ou fai le tala lena i e fai ma taitai. E te le alofa loa i tagata, o ai oe o lo o fai ma taitai? E te le alofa loa i tagata, maumau taimi. Faapena uma lava tatou aiga faaupufai. Aua ne i outou manatu mai ia i matou tagata palota i le taimi o tausaili nofoa tou te nonofo ai totonu i ina. Ioe. Manatu mai i tagata i taimi, taimi uma. Taimi uma. Remember us, the voters. Remember us every and all times. Ioe. Aua le maua loa le avanoa e tietie ai i luga i ina, galo loa i latou na tuua outou i luga o nofoa na. I outou manatua le mea lea. A outou manatua, le manuia foi lena o la outou saofaiga, tou te feoti ai tofi o itumalo. Ia lelei le faiga o tagata, ae aua le malo mai loa, faasiusiu laumata loa le vaai i tagata na palotaina oe. E te iloa lelei lava le tagata e taufaasee. Ioe. Ae alofa i tagata na, tagata pito sili na, e te alofa, tagata e le i palota ia te oe. Ia o latou lagonaina lea, o le moni o lo outou valaauina. E le faapito augafa la outou vaai ia i latou na tuua outou i luga o le nofoa. Ae a? E faasafua le vaai. Lau Afioga i le Taitai, Sui Taitai, Taitaifono, Sui Taitaifono, ma le 20 o tatou, lea na ou maua ona fai le tou fono nei. Fono a tagata o le Atua. Fono a tagata e mafuta i le agaga o le Atua e manuia ai outou faiva. Aua ne i galo ia te outou le atunuu. Afai o lo outou lea foitua, outou tou te omai e faaleleia mea i le atunuu. Leai, e le o tatou ni tagata faalelei mea. E leai so outou iloa tou te faaleleia ai ni mea. E le o lo outou valaauina lena outou o mai faalelei mea. O mai ma le gaogaoii. Tou te omai tou te faalagolago i le Atua. Tou te omai empty. Ioe. Go empty in front of the Lord, and God will fill you in with his fullness. E faatumu outou i le tumu o le Atua, pe a outou o gaogao i luma o le Atua. Tou te olo ona e tumu outou. Leai la se avanoa o le Atua. O fea le mea o le a toe alu atu ai le Atua ua tumu outou. Tumu i le tumu lava o oe ia. Mea la na e ala ai tatou na ou fai atu le tala. Aua ne i outou omai ma le mindset lena, tou te omai e faalelei ni mea. E le o outou ni tagata e faaleleia ni mea. Ioe. O outou o tagata taumafai, tou te omai e fai outou ma sui o le atunuu, tou te faia se mea sili, tou te faia se mea e fua i le malosi ma le iloa ua avatu e le Atua ia te outou. Aua ne i omai ma le omai e le isi vaega lea, omai ma taulagi o matou e a ma a ma. Omai o gaogao i le galuega. O tou te le iloa se mea. Yes. A le tala lena a lea fai mai, tou te o i fea tou te iloa se Malo? Ua. Ua. E sili atu nai lo le faia o le Malo, e sao. Ia lena. Keep on doing that. Go empty before the Lord. Manuia tele lau faafofogaaga Samoa. Tatou feiloai i le aso a taeao. Soifua ia ma ia manuia lau faafofogaaga Samoa mo le taimi lenei. Tatou toe feiloai i le aso a taeao.